Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Буьгуьн, 16 апрель куьн, куьндизги 12 саьатте Россия Федерациясынынъ президенти Владимир Путин мен «Тувра линия» деген соьйлесуьв басланады. Президенттинъ баспа секретари Дмитрий Песков ашыкландыратаган кепте, элимиздинъ гражданларыннан соравлар эм шакырувлар болып, аьлиги вакытка 2 миллион санда туьскен болып шыгады. Кремльде булай ашыкландырув да бар. Олардынъ 816 мынъы занъ согув, 215 мынъы эске, 17 мынъы эм эске, 4 мынъы видеошакырувы, 130 мынъы сайтка хатлар туьскен болып шыгады. Путин мен «Тувра линияда» патшалык басы тыскы политика эм социаллык тармагында соравлары акында айтаяк экен. Оны ман линияды телеканаллар коьрсетедилер: Биринши каналда, «Россия бириншиде», «Россия 24-те», радиостанция «Маяк», «Вести ФМ», «Россия» радиосы. Баьриси де сурдокоьшируьв мен оьткерилмеге каралады демеге боламыз. Элимиздинъ туьрли-туьрли регионларында коьшпели студиялары да болаяклар эм аьрекетлерин бардырып тураяклар. Баска эллерден косылув быйыл болмаяк деп токтастырув да этилинген. Президенттинъ атына соравлар 9 апрель куьннен алып туьседилер демеге керек. Токтастырувга коьре, бир такыйка ишинде 3125 тел согувлар келедилер экен. Яваплар да болаяк. Энъ кенъ кепте яйылган, бек каты сесленген эм анъсыздан берилген соравларга. Президент атына шагынувлар, аьрзелер йоллар акында, чиновниклер акында, ерли власттынъ акында, азбарларга эм баскаларга коьп демеге керекпиз. Булай зат акында да айтып озайык. 2013 йыл «Тувра линияда» Россия президентининъ соьйлеви, Путиннинъ, 4 саьат 48 такыйка болган экен. 2014 йыл болса 3 саьат 56 такыйка болган вакыты. Быйыл Россия Федерациясынынъ президенти Владимир Путин «Тувра линияда» 13-нши кере дер эдик. Эндигиси ярым саьаттен, аявлы йолдаслар, Россия Федерациясынынъ президенти Владимир Путин мен «Тувра линияда» соьйлесуьв басланады. Дагыстан еринде турак меканнынъ киргистуьвининъ коьлеми быйыл оьскен болып коьринеди демеге болаякпыз. Оьткен 2014 йылдынъ аналогиялык заманы ман тенълестирип караганда, 2015 йылдынъ январь-март айларында бизим республика еринде турак мекан киргистуьв коьлеми 7,5 процентке оьскен болып шыгады. Аьне сонынъ акында республикадынъ курылыс, архитектура эм турак мекан хозяйство министерствосы оьзининъ билдируьвин этип алган. Сонъгы заманда курылатаган меканлар Уллы Аталык согысынынъ ортакшыларына, олардынъ аьеллерине эм сакламага аьдемлери йокларга, ата-анасыз калганларга эм баскалай категорияларга бериледилер. Балалар майданын тайдырув ман байланыслы болып, Каспийск каласынынъ Назаров орамынынъ онлаган яшавшылары оьзлерининъ ашувлыкларын билдиредилер демеге керек. Олардынъ айтувлары бойынша, алдынгы юма ишинде сосы ерге меканлык курылысын этуьвди баслаганлар экен. Ерли яшавшылардынъ айтувлары бойынша, балалар майданы ювыктагы уьшев болган коьп квартиралы уьйлерининъ балалары ойнамага эм ял алмага амаллы болатаган ялгыз ер болыпты. Эндигиси калай ясуьйкенлер эм онлаган балалар орамга шыгып, салынып басланган мекан курылысына карайдылар экен. Ава аьллери калай болаяк экен? Куьндиз авадынъ йылылыгы 11-12 градус, кеште болса 8 эм 9 градус. Асылында булытсыз. Дымкыллык болса 55 проценттен алып 78 процентке дейим етпеге болады. Ел де буьгуьн сырт куьнтувардан эм куьнбатардан оьсип тураяк. Секундада 2 метр етиден алып 3 метр ярымга дейим етпеге амаллы болады. Куьн коьзининъ тувувы 5 саьат 7 такыйкада болган, онъувы болса 18 саьат 32 такыйкада болмага керек. Тенъизде сувдынъ йылылыгы 9 градус болып шыгады. Биз сонъгы хабарларды бердик.